Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Gopi Janna Vallabha Girivaranari Gopi Janna Vallabha Girivaranari Gopi Janna Vallabha Gopi Janna Vallabha Yasodhanandana Brajanandana Yasodhanandana Brajanandana Yasodhanandana Brajanandana This is Javi Prabhu, who won 2 Grammys for Kirtan music. Which verse did you do yesterday? Just one? The summary and verse 1? Yeah. So today we're on... It says 2 through 5 today.
So, Canto 10, chapter 35, verses 2 and 3, all the way to 5. That's what the announcement said. Okay. はい、じゃあ今日はシリマッドバガバタム第10巻35節、2節から5節までいきます。So let's chant the verse 2 together. 2, 3? There's two verses together, 2 and 3. So let's just chant 2 together. じゃあ Okay. 2節だけ一緒に皆さんと唱えましょう。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Shri Gopya Uchu. Shri Gopya Uchu. Vama Bahu Krita Vama Kapalo. Yogita Bur Adara Pita Venum. Kamola Gula Bir Asrita Magam. Gopya Idayati Yatra Mukunda. Gopya Hidayati Yatra Mukunda. Shri Gopya Uchu. Shri Gopya Uchu. Vama Bahu Krita Vama Kapolo. Gita Brur Adara Pita Venum. Kumalan Guli Ashrita Margam. Anguli Birashrita Margam. Irayati Yatra Mukunda. Irayati Yatra Mukunda. Shri Gopya Uvacha. Shri Gopya Uchu. Vama Bahu Krita Vama Kapolo. Vama Bahu Krita Vama Kapolo. Gita Brura Dhara Pita Venum. Gita Brura Dhara Pita Venum. Kumalanguri Virashita Margam. Kumanguli Birashita Margam. Gopya Irayati Yatra Mukunda. Irayati Yatra Mukunda. Vama Bahu Krito Vama Kapalo. Vama Bahu Krita Vama Kapolo. Bulgita Vura Dharar Pito Venum. Valgita Bhura Dharar Pita Venum. Komalangulir Virashrita Margam. Komalanguli Birashrita Margam. Gopa Iriyati Jatra Mukunda. Shri Gopya Uchuhu. Vama Bahu Krita Vama Kapolo. Valgita Bhura Pita Venum. Komalanguli Birashrita Margam. Gopya Arayati Yatra Mukundaha. Shri Gopya Uchu. Shri Gopya Uchuhu. Vama Bahu Krita Vama Kapolo.
Vama bahu krita vama kapolo. Vargita bururu adararu pita venum. Valgita buradhararpita venum. Komara anguribiru ashrita margam. Komalanguli bir ashrita margam. Gopya irayate yatra mukunda. Gopya irayati yatra mukundaha. Okay, word for word. Shri Gopya Utu. Shri Gopya Gopya uchu. Gopi. ごめんなさい。どうぞ。どうぞ。はい。ゴピーたちは言った。ゴピたちは言った。Vama. Vama. まあまあ Left. Left. 左。Kidari. Bahu. Bahu. On his arm. On his arm. 主の腕に。 Shuno. Idin. Krita. Krita. Putting. Putting. 置いている。 Oiteiru. Vama. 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 Left. Left. 左。 Hidari. Kapola. Kapola. ほら。 His cheek. His cheek. 主の方。 Shuno. Ho. This is called a hoe. ほほほ。ほほだけど。 Ho. Valgita. バルギタ。 Moving. Moving. 動いている。 Oiteiru. Brew. ル Brew. ー。 His eyebrows. His eyebrows. 主の眉。 Shuno. Mayu. Adara. Adara. Upon his lips. Upon his lips. 主の唇に。 Shuno. Kuchi. Arpita. Arpita. Place. Place. 置いた。 Oita. Venu. ベ Venu. ヌ。 His flute. His flute. 主の笛を。 Shuno. Foyer. Komala. Komala. Tender. Tender. 柔らかな。 Yawarakana. Angulibi. アング Angulibi. リビヒ。 With his fingers. With his fingers. 主の指で。 Shuno. Yubi. Ashrita Marga. Ashita Maru. Its holes stopped. Its holes stopped. その穴が止まった。 Tomata. Tomata. Gopya. ゴッピャ。 Oh, gopis. Gopis. おう、ゴーピーたちよ。 Oh, Gopitachiyo. Irayati. Irayati. Vibrates. Vibrates. 振動する。 Shindo suru. Yatra. Yatra. Where? 何々するところは。 Nani suru tokoro. Mukunda. むくんだ。 Lord Krishna. Lord Krishna. 主、クリシュナは。 Shu Krishna was Vyoma. ヨーマ。 In the sky. in the sky. 空中で。 Yana. ヤーナ。 Traveling. Traveling. 旅をしている。 Tadishiteru. Vanita. 何 Vanita. か。 The ladies. The ladies. 婦人たちは。 Kujin Tachiba. Saha. Saha. 母 Together with. Together with. と一緒に。 Shana. Siddhai. スダイ。 The Siddha demigods. Siddha demigod. シッタの神々は。 Chitta no Kamigami wa. Vishmita. ビシュミタ。 Amazed. Amazed. 驚いた。 Odorota. Cut. Takat. あ To that.
あれに、 Areni. Upadarya. ウパダーリア、 Listening. Listening. 聞いている、 Kiteiru. Sa. さ、 With. With. 何々と、 Nani to. Lajja. あ Lajja. じゃ、 Embarrassment. Embarrassment. 当惑、 Towaku. Kama. Kama. パーマ、 Of lust. Lust. 情欲の、 Joyoku no. Margana. マルガナ、 To the pursuit. To the pursuit. 追求に、 Shikyu ni. Samarpita. が Samapita. いた、 Offered. Offered. 捧げた、 Sasageta. Chitta. いた、 Their minds. Their minds. 彼女たちの心は、 Kanajatachi. Kokoro. Kashmala. アシマラン、 Distress. Distress. 苦痛を、 Kutsu. Yayu. 揶揄、 They experience. They experience. 彼女たちは経験した、 Kanajatachi. Kishta. Apasmita. アパ Apasmita. スミタ、 Forgetting. Forgetting. 忘れている、 Wasai. Nivya. ニビア、 The belts of their dresses. The belts of their dresses. 彼女たちの衣装のベルト、 Kanatachi no. Yusho. Okay, purport and a short statement. The gopi said, when Mukunda vibrates the flute he has placed to his lips, stopping its holes with his tender fingers, he rests his left cheek on his left arm and makes his eyebrows dance. At that time, the demigoddesses traveling in the sky with their husbands, the siddhas, become amazed. As those ladies listen, they are embarrassed to find their minds yielding to the pursuit of lusty desires, and in their distress, they are unaware that the belts of their garments are loosening. 2節と3節です。ゴピーたちは言った。ムクンダが唇に置いた笛を響かせ、笛の穴を柔らかな指で塞ぐと、主は左の方を左腕に置き、眉を踊らせるの。その時、空中をシッタである夫たちと旅している女神たちは驚いたの。この婦人たちがその音を聞いていると、自分たちの心に求める欲情が生じていることがわかり、当惑して、その悩みの中で自分たちの衣装のベルトが緩んでいることに気がつかないの。はい。Sri Jiva Goswami states that this chapter consists of a collection of statements the gopis made at various times as they stood in small groups here and there in Vrindavan. 解説。さまざまな時間に、ブリンダーバナのあちこちで、ゴーピーたちが小さな集団になって立ち話をしている間の陳述の収集で、この章は構成されている。と、シリーラ・ジーバ・ゴスワミは述べています。4 and 5 with a purport. O girls, this son of Nanda, who gives joy to the distressed, bears steady lightning on his chest and has a smile like a jeweled necklace. Now, please hear something wonderful. When he vibrates his flute, Rajas, bulls, deer, and cows, standing in groups at a great distance, are all captivated by the sound,
and they stop chewing the food in their mouths and cock their ears. Stunned, they appear as if asleep, or like figures in a painting. 4節と5節です。おう、乙女たちよ。苦しむ者たちに喜びを与える、なんだのこのご子息は、胸に不動の稲妻を持ち、宝石が散りばめられたネックレスのように微笑まれる。さあ、素晴らしい話を聞いてください。主が笛をお吹きになると、遠くで群がって立っている村者のお牛、鹿、そして目牛たちは皆、その音色に心を奪われ、口の中にある食べ物を噛むのをやめ、耳をピンと立てるのよ。呆然として眠っているようにも見えるし、絵の中にいるようにも見えるのよ。はい。Purport. The word Striya Vidyut, steady lightning, refers to the goddess of fortune, who resides on the chest of the Supreme Lord. 解説です。スティラ・ビデュット、不動の稲妻という言葉は、思考主の胸に住んでいる幸運の女神を言及します。When the animals of Vrindavan hear the sound of the flute, they become stunned in ecstasy, and thus they stop chewing their food and cannot swallow it. ブリンダーバンの動物たちがフルートの音色を聞くと、恍惚の中で呆然となり、食べ物を噛むのをやめ、飲み込めなくなります。The gopis in separation from Krishna marvel at the extraordinary effect of the Lord's flute playing. クリシュナと離れているゴーピーたちは、主がお吹きになる笛の素晴らしい効果に驚きます。Sridhar Swami gives the following explanation of the compound word hara-hasa, which compares Lord Krishna's smile to a necklace. The word can mean he whose smile is brilliantly clear like a jeweled necklace, or he whose smile is reflected from his jeweled necklace. Because while Krishna plays the flute, he bends his head down and smiles. 主クリシュナの微笑みをネックレスに例えるハーラハーサという複合語について、シュリーダーラスワミは次のように説明しています。主が笛をお吹きになるとき、頭を下げて体を曲げ、微笑まれるので、主の微笑みは宝石が散りばめられたネックレスのようにキラキラと澄み切っている。あるいは、主の微笑みは宝石で飾られたネックレスから反射しているという意味に取れる。Can anyone imitate this? その状態真似できる人いますか？ The word can also mean he whose smile, like a jeweled necklace, casts its effulgence upon his chest, or he whose necklaces shine brilliantly, just like a smile. その言葉は、主の微笑みは宝石が散りばめられたネックレスのようで、その好機をご自分の胸に投げる。あるいは、主のネックレスは微笑みのようにキラキラと輝くとも取れます。End of the purport. 解説はあります。I offer my respectful obeisances unto my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. 私のスピリチュアルマスターであるエース・バッケベランタ・スワミ・シュリラ・パブパータに尊敬の礼を捧げます。Who is an ocean of mercy. 主は私の、慈悲の大会です。And has opened my eyes and our eyes with the torchlight of knowledge. そして私たちの目を知識という光で開けてくださいました。
And I offer my humble obeisances to all the Vaishnavas present here today. で今日ここにいらっしゃるバイシャンバの皆さんに私の謙虚な礼を捧げます。And all to the previous acharyas. そして先祖からのアチャーリアたちにも。And we pray to the previous acharyas to please bless us today. そして先祖からのアチャーリアたちに今日私たちに恩恵をくださることをお願いします。To help us deeply understand these verses. これらの説を深く理解できますように。And experience these verses deeply within our hearts. そしてこれらの説の意味を心の奥深くに理解できますように。And allow us to reflect the joy we experience そして to bless this planet of fallen souls. そして私たちの喜びが心の中に現れ、そして世界の堕落した魂たちに光を与えることができますように。So I'm just so amazed reading these verses how sensual they are. でこれらの説を読んでね、これがとってもその感覚的だということに非常に驚いています。And how they describe every little detail of Krishna's face and movements and his body. でクリシュナのお体やクリシュナの動き、そしてそういったものが本当に詳細に書かれています。And of course, there are also these verses are described or written very poetically. もちろんこれらの説はとても詩的に書かれていますけれども、And can be understood from a lot of different angles. で様々な局面からこの説を理解することができます。So just to bring us back to the context of this chapter. この章のその関連性を見るために、the gopis finally, after so long, were able to meet Krishna at night and have their rasa dance. でゴーピーたちはそのラサダンスから帰ってきて、そのクリシュナとthey got separated from Krishna, is that what I said? No, that's not what I said. They finally were able to meet Krishna in the rasa dance. でラサダンスのところでクリシュナと一緒に会うことができた。First they met Krishna and then he disappeared. で最初にクリシュナと会って、そしてクリシュナがまたどっか行ってしまった。And Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he said this was absolutely necessary. でシーラ・ビシュバナタ・チャクラバルティ・タクラはそのことはとてもその必要なことだったんだと言ってます。Because you can't really appreciate what you have till you don't have it. で亡くなるまでね、自分が持ってたものがどんなに素晴らしかったかということをに気がつくことはないから。So the contrast of being with the Lord and not being with the Lord is really necessary in order for us to be able to begin to really appreciate the Lord. その主に本当にその主と一緒にいて嬉しいという感情は、主と一緒にいるときといないときのそのコントラストがあるからこそもっと大きなものになる。Right? And there was so much drama leading up to this point. ここまで来るのに本当にいろいろなドラマがありました。It was not easy for the gopis to leave in the dead of night and go meet Krishna. It was really dangerous. で、ゴーピーたちがその夜中にお家から出て行って、そのクリシュナと会うっていうのはとっても危険なことだったんですね。And some of the gopis were even prevented from going. で、そっちに行かせないとその親族に言われたゴーピーたちもいました。But they did. それでも彼女たちはみんなそのクリシュナに会いに行ったんですね。And they finally met. そしてついにクリシュナと会うことができた。And then Krishna disappeared. するとまたそこからクリシュナがいなくなってしまった。And they almost died of separation. もう本当にそのクリシュナから離れたことによってもう死にそうになった。They became mad. で本当にもう気が触れたようになってしまった。They were, walking around the forest, gathering the leaves, the creepers, the bugs and the animals. Have you seen Krishna? で森の中を歩いて、その動物たちや虫やもうそういったものすべてにクリシュナがどこに行ったか知ってるかと聞き歩いていた。Saw that the head gopi Radharani had gone off with Krishna. そして
ラダラニがクリシュナと一緒にどっかに行ったということを聞いた。But they knew eventually Krishna, she would become proud and Krishna would leave her too. で、そのラダラニもまた、ちょっとそれ、クリシュナが自分のところ、自分と一緒にいるということに、それを自慢に思って、クリシュナはラダラニからも離れていった。And then finally Krishna appeared again and they had the rasa dance. そしてクリシュナがまたやってきて、でみんなでラサダンスを踊ることになりました。And then they all went home. そしてそれからみんなお家に帰ったんですね。It's kind of like a boy and a girl when they finally meet. で、それは男の子と女の子がね、最終的に出会ったと。Right, and they finally spend time together. で、一緒に時を過ごして、And they realize they love each other. そしてそこでお互いに愛し合ってるのを確かめ、 But they have to go back to their normal それ life. でもまた普通の日常の生活に帰っていかなきゃいけない。 So what happens? All day long they think of each other. で、何が起こるかというと、次の日はもう一日中お互いのことを考えてる。And any opportunity they have to discuss with their girlfriends or boyfriends about their lover, they take the opportunity. そしてその自分たちが話せる機会があったら、もうどんな小さな機会でもそれを使って話そうとする。And they get all excited, to talk about their lover. で、そのお互いのその愛人のことを話すことで、とても興奮してくる。We have to remember that this material world is a reflection of the spiritual world. でもこの物質世界というのは精神界の反射したものだ、精神界の影であるということを思い出さなければいけません。And so it's whatever sensuality that we appreciate here. で、ここでもってそういうその感覚的な喜び、それを体験することは、In the spiritual world, it's millions and billions of times greater. で精神界においてはそれがもう本当に何百万倍ものね、大きさとなって楽しむことができる。So we can only imagine through these descriptions こういうね、 how wonderful it is. こういうお話を聞いて、それがどんなに素晴らしいものかということを想像するしかありませんね。So that was the first thing I was thinking about as I was reading this. で今日これを読むにあたってそういうことがまず最初に頭に浮かんできました。And so now it's describing just what happens when Krishna plays his flute. そして今度はこのクリシュナがクリシュナのフルートを奏でるとどんなことが起こるかということが書かれていま And す。 in the verse, Krishna is called Mukunda, この説ではクリシュナはムクンダと呼ばれています。 the one who gives one liberation. それは解放を与える人という意味です。 Yeah, so the one who gives us liberation when he plays his flute. そしてフルートを奏でると私たちが解放される、私たちに解放を与えてくださる方という意味です。 How he places his lips on the flute, そしてそのフルートに唇を当てて、 how he places his fingers in the holes of the flute, そしてその指をその穴に当てる。 and how he rests his left cheek そして左側の方をこう傾けて、 on his arm. 左側の腕にこう、寝せるというかね、 But 置く。 his eyebrows are dancing. そして彼の眉もこう踊っているようにね、上下する So ん I でしょう got ね。 you guys yet, And then the demigods are watching this from up above. で、デミが半身たちもそれを上の方から見ている。 And they're also becoming stunned. で、彼らも本当に呆然としてしまった。 And this even stimulates some lusty desires in the demigoddesses. で、その光景を見て半身たちの中にもその情欲の感情が生まれてきた。 And so as the gopis are describing, the gopis are actually describing what's going on to each other. で、ゴーピたちはこれが一体何が今起こっているのかっていうのをお互いにね、こういう話をしてたわけですね。 Because they're pacifying each other's feelings of separation as now the day is going on. で、今度日常の生活に戻って、でお互いがクリシュナとのその別れ、分離の、ね、感情を感じているわけですから、お互いにこういう話をして慰め合っているわけです。 And they cannot wait to see Krishna at night. また夜にね、クリシュナに
会いたいと Yeah, 会 so うのが as 待ち Lord, 遠しい。 as Lord Chaitanya describes, a moment of separation feels like 12 years or more. チェイタニア氏がおっしゃるように、一瞬のその別離であっても、あたかもそれが12年間も続くように感じられる。Vaisheshika Prabhu so nicely described to us yesterday Lord Chaitanya's internal purpose for appearing and how he's benedicting us with this Madhurya Ras, this entrance into the Madhurya Ras. そして昨日バイシャシャカプラブがおっしゃったように、私たちに説明してくださったように、He's チェイタニア benedicting 神 us. は私たちにこのマドゥヤラサを体験できるようにと、そういう恵みを恩恵を与えてくださった。He's demonstrating that he's experiencing it. He's enjoying the Madhurya Ras. で、チェイタニア神はそのマドゥヤラサを自分でも楽しんでいらっしゃるし、私たちにもそれを見せてくださった。And he's giving all these souls in this world this opportunity. そしてこの世界のすべての魂たちにそういう機会を与えてくださった。 And therefore he's called Namo Mahavadanaya, the most merciful. だからこそ彼はナモマハバーニャヤ、最も慈悲深いお方と呼ばれています。 And so the gopis are trying to get through the day で、ゴーピーたちはね、なんとかこの一日を過ごそうとしてるわけですね。 without going mad again. またその気が触れないようにしながら。 And so the way they can do this is by describing what Krishna must be doing. もうその日々を、なんとかその日を過ごそうとしている方法というのは、こうやってお互いにクリシュナの話をすることによって、その日々を過ごしていこうとしているわけです。 Yeah. And so he always has his flute with him. で、クリシュナはいつもフルートをご自分で持っていらっしゃいま And す。 he's always benedicting everyone in Vrindavan with his flute playing. そのフルートを奏でて、ブレンダービンの住民たちをすべて、ブレンダービンの住民たちにすべて恩恵を与えています。 And the view of his most attractive form. そして、クリシュナのお姿というのは本当に最高に魅力的な姿です。 So everyone gets to enjoy seeing Krishna in his most attractive form. だからみんながそのクリシュナの素晴らしい最高のその魅力的な姿を見て楽しむことができます。 And everyone is affected by seeing Krishna そしてクリシュナを見ることによって誰もがそれに影響されます。 and hearing his flute. そしてクリシュナのフルートを聞くことによって、 Even the bulls, the deers, the cows, で、お牛でも鹿でも雌牛でも、 even though they're standing maybe at some distance away, ちょっとね、その遠くに離れてその動物たちがいるかもしれないけれども、 as soon as they hear the flute, クリシュナのフルートを聞くや否や、 they're stimulated into ecstasy. もうそのすぐエクスタシーになっちゃうんですね。 And whatever they're doing, they can't do it anymore. で、そのやってたことがもうそれ以上できなくなってしまう。 They're stunned. もうそこで呆然としちゃうわけです。 If the cows are eating, they can't eat anymore. で、牛が食べていたんだけれども、もうそこから食べられなくなってしまう。 Right? And it says they turn their heads and their mouths sort of drop. ちょっと頭が傾いて、 And the 口 ears が開いて、 look, 耳がピーッと立って、 they look like they're about to tip over and fall asleep or something. They're like, あたかもそこからもう倒れて、眠ってしまうような風に見える。 and Lord Chaitanya, he also exhibited, and so do his followers, these signs of ecstasy when The Chaitanya- hearing the holy name. チェイタニア神も、それからチェイタニア神の周りにいた人たちも、そのチェイタニア神の聖なる皆を聞いてね、同じような状態になった。 Right? Or when when Lord Chaitanya thought he saw Govardhan Hill in Jagannath Puri. で、チェイタニア神はジャガナタプーリでもって、そのゴバルダナの丘を見たというふうに思いました。 What's that place called? Something Parvat. Chatak Parvat. Chatak Parvat. Parvat. チャタク Parvat means Parvat. mountain. And Chatak Parvat チャ means タパルバ What does it mean? it means that the appearance of the mountain.
それはその山のように見えるということですね、チャタパルバ。Yeah, so at Lord Chaitanya, there was a large pile of sand there. で、その大きなね、砂でできた丘みたいなところがあるんですね。And when Lord Chaitanya saw that, it reminded him of Govardhan Hill. でチェイタニア神がそれを見たときに、そのゴバルダナの丘のことを思い出しました。And then he went into ecstasy. で、エクスタシーになって、And he was at Govardhan Hill. 自分はそのゴバルダナの丘にいると思っちゃったんですね。And so many pastimes like that. で、そういう娯楽の活動がたくさんあります。And this also used to happen to the followers of Lord Chaitanya. でチェイタニア神に従う者たちもそういう体験をしたことがたくさんあります。Sometimes they would go into ecstasy for days. でもう何日間もね、そういうエクスタシーの状態になってしまってい And ます。they would appear dead. で、その時にエクスタシーになる時に、もう彼らはあたかも死んだかのように見える。Because their breathing would become, they would be totally still, and their breathing would be so shallow that you almost couldn't tell by looking at them if they were というの breathing. は体の肉体ももう微動だにしないで、そして呼吸もね、非常に浅くなり、もう呼吸をしているかしていないか分からなくなってしまう。And the only way you could be sure if somebody was breathing was somebody in ecstasy like that was to put a little cotton near their nose and see if it moved or not. でその人たちが死んでるかどうか分かるためには、その鼻のところに鼻腔にね、ちょっとそのコットンをつけてみて、そのコットンが動くかどうかで、本当に呼吸をしているかどうかが分かりますね。And so these were Jiva Mukta devotees, liberated souls who were, one foot in the material world and one foot in the spiritual world. で、そういう人たちというのはジーバムクターといって、その解放された魂で、一つの足はこの世界にも、一つの足は精神界にある状態の人たちです。Of course, space and time are an illusion, so it's not like they've gone anywhere. Their consciousness is shifted from one dimension to the other. もちろんそれはこの世界にいるというのは幻想でしかないので、彼らのその意識が精神界に移ったということですね。But what I'm most impressed about by reading these verses is just how sensual the spiritual world is, and it's not impersonal; it's more personal. で、この説を読んで本当に印象に残ったことは、この精神界というのは本当に感覚的であると。そして私たちが感じているよりもさらにね、大きなもっとその感覚的なところであるということです。So whatever sensual beauty is here in this material world, it's just a dull reflection, of the spiritual world. で、私たちがここで感じているその感覚的な美しさとか、そういったものはその精神界にあるその感覚的なものの本当にもっと鈍いね、その反射でしかない。And so after experiencing the dull reflection here in this material world will be our appreciation for the spiritual world will be more than it was before. だからこそ、その鈍い感覚的な喜びをこの世界で楽しんだ後に精神界に行くと、その喜びがさらにずっと大きくなるということですね。That would be the positive take on our journey here. で、私たちの精神界に戻っていく旅の中で、それはポジティブなことですね。And if we follow in the footsteps of Lord Chaitanya, で、チェイタニア神の足跡に従うと、it's possible to even be in this, still have this material body, この肉体を持っていたとしても、but fully develop our spiritual bodies here. でこの地において、この精神的な体を高めるということも可能です。And have both visions. そしてこの地にいたとしても、両方の目で、その精神界の目と物質界の目で見ることができる。Possible. そういうことも可能です。Okay, so any reflections? I just wanted to say that the Chatak Parva literally means sand dune. Sand. チャタパルバタっていうのは砂丘という意味なんですね。
チェタネ氏が言ったその丘のところね。Thank you. 他に感想とか思ったこととか質問とかありますか？ It's curious to find out how we get the instruction that in the spiritual world there's no time, the way we understand time here. です。精神界ではこの私たちがこの物質界で考えるような時という感覚がないということはとても面白いと思います。And still, we can see descriptions where it implies a sequence of So- events. それでもその精神界で How は can a sequence of events in the eternal present, because that's the concept of spiritual, how can that be reconciled? でその精神界で起こっていることはあたかもその時間の経過がこうあるように書かれていますけれども、本当は精神界では全てのものが永遠につながって続いていくわけですよね。だからそれどういうふうに理解したらいいんですか？ Is that a question? Yes, I was wondering, while I see the sequence of what you were describing and reading, there is a sequence, and then this happened and that happened. Yeah. But we understand as a concept that in the spiritual world everything is an eternal present sense. So how can that be reconciled? That there is no past, present, and future, or there is only present. And still we see sequence. 今日読んだお話の中とかね、そのさまざまな娯楽の活動の中で時間が経ってで夜になった朝になったこういうことをしたってこういう順序でお話が進んでいます。でも精神界というのは永遠であり永遠に今しかない状態ですね。だからそれなのにこういうふうになんとなくこう時間が過ぎていくように書かれている。それをどういうふうに理解したらいいんですか？ What comes into mind is maybe the only explanation is the chintya. It's inconceivable. I was wondering, that's it. で私が考えるのはそれはチンチャ、要するに私たちには想像もつかないというふうに考えてますけれども、どうでしょうか？ You took the words right out of my mouth. で私が言いたいことを今おっしゃってくださいました。 And nowadays there is so much anecdotal description of maybe not even the spiritual world, but the in-between worlds that people go to when they have near-death experiences. で今この世界においてはね、その精神界とそれから物質界との間を行く人たちのお話っていうかね、そういうことがたくさんあります。それは例えば臨死体験をした人のお話とかから聞くことができます。Like I was mentioning the other day, this neuroscientist, Eben Alexander. で神経学者のアビナル・アレクサンダー。エビン・アレクサンダー。エビン・アレクサンダー。Jewish. Is that maybe? I have no idea. It sounds like I made up like an artistic name or a professional name. Because Alexander is not a surname; it's a name. Eben or Eben. Yeah. Anyway, he's a live person that's a neuroscientist. まあその人は神経科学の学者の一人なんですけれども、なんとかアレキサンダーさん。And he wrote a book called Proof of Heaven. で、その天界の証拠、天界があるという証拠というような本を書いたんですね。So neuroscientists, they're trying to find out the source of consciousness. で、その神経科学者の研究というのは、その意識ということについて研究しています。And a lot of them believe and follow the old scientific model. そして彼らはその昔からのその
科学的なモデルに従っています。You know, that consciousness is coming from the brain, で、意識というのは脳から来てるんだと。from neuroactivity. そういう脳のね、さまざまなその脳神経の活動から来てるんだ。Yeah. So, he believed that, and he was trying to prove that. で、彼もその理論を信じてね、それを証明しようとしました。And Prabhupada always would remind us, well, they haven't proven that at all. で、プラバパではいつもね、その科学者の人たちはそういうことはまだ証明してないというふうにおっしゃっていました。Anyway, he developed somehow or other bacterial meningitis. で、とにかくその人がそのメナンジャイティスの天然とメナンジャイティスっていう病気なんですけどね、それを患いました。There's different types of meningitis. メナンジャイティスっていうのはそのいろいろな種類の病気があるんですけれども、その中にも、the tissue that covers the brain and the spinal cord, it's called a meninge. で、その脳とそれから背骨をこう覆うものをメネンジと呼びます。So if there's 脳膜かな、脳膜炎。So if there's an infection or swelling, that's the jitis part, meningitis. で、そこに炎症が起きたりすると、それがジャイティスといって脳膜炎になるんですね。So many people get viral meningitis. で、その細菌から来るメネンジャイティス、脳膜炎もあります。And that is generally not fatal or curable. それは死ぬ病気ではなくて、ちゃんと治ることができる病気なんですけれども。But that bacterial meningitis. でもバクテリアが細菌が入るその脳膜炎というのは、It's very hard for bacteria actually to break this. It's called the blood-brain barrier. So it's hard for them to get in there. But if somehow they get in there, that's usually fatal. バクテリアが細菌がそこに入り込むのはとってもその難しいことなんですけれども、そこに入ってしまう場合があるんですね。So somehow or other he contacted this bacteria. その科学者の人がもう助からないというね、そっちの方の脳膜炎にかかってしまったんですね。With a few hours he was unconscious. でも 2,3 時間のうちに意識がなくなってしまいました。And of course he worked at a university hospital. でもちろんその大学病院で仕事をしていたので、So all of his colleagues knew him. でそこにいた先生たちもみんなその人を知ってた。So even though this disease is usually fatal, they were doing everything they could to work on it. でこの絶対に治らないというその病気なんだったけれども、お友達の先生たちがね、一生懸命彼を助けようと努力しました。And they even tried therapies they never even tried. で前にね、やったことのないその治療方法をやったりもしました。Basically, they have to give very strong antibiotics. 基本的にはものすごい強いね、そのなんだっけあれ、 Antibiotics. 抗生物質をあげたんですね。So anyway, he was unconscious for 7 days. で7日間無意識状態にありました。 He had no brain activity. でそこにはもう脳のね働きは全然なかった。 He was on a respirator. で呼吸も自分でできなかったね。 They were keeping him alive. でそうやって機械によって生かされてたんですね。 But when they scanned his brain, there was nothing going on. そして脳をスキャンしてもその脳の活動は一切もう停止してた。 But he was alive. しかし彼自身はまだ生きてたんですね。 And he had gone, to the other side. そして彼は死んだというか向こう側に行ってたわけですね。この世界ではなくて向こう側の世界に。 And he had a life review. でそこで自分の一生を見返したりしてたわけです。 And eventually, everything about creation was revealed to him, why we're here. でそこでなぜ私たちはこの世界にいるのかというようなことが全部そういう状態の中でここに表されて彼に教えられた。 But the reason I'm bringing this up is to try and answer your question. でこのことを今ちょっとお話ししているのは
先ほどのね、ハビさんの質問に答えるためなんですけれども、Because the one thing all these near-death experiencers say is that there's no time. で、その時に、そう臨死体験があった人がみんな口を揃えているのは、そこには時間というものが存在しなかったということです。Yet they have different experiences. それでも、さまざまな異なって体験をしてるんですね。And even their life review, it's simultaneous. で、その一生の自分が生きてきた一生のことが走馬灯のように見える、その状態も一瞬にして同時に行われている。And whatever they said or did to another, they're also become the other, and they experience exactly what the other experienced. そして、例えば自分が誰かに何かしたことで相手がどういうふうに感じたかとか、どんな体験をしたかということも一瞬にして同時に、その相手の人の体験も一緒にできてしまう。But they don't have the words to describe what they experience. その自分の体験をどういうふうに説明していいかわからない。その説明する言葉が見つからない。And that's the hardest thing. They all say this is the hardest thing to describe is how there's no time, but yet there's apparent events and experiences they go through. で、彼らが言うのは、もう本当にこれをどう説明していいかわからないけれども、そうやってあたかも時間が経過していくようにいろんなことが起こったと。So all I can say is, as a soul in the material world, everything gets dumbed down. で、まあ、その言えることはね、この物質世界ではいろんなことがもう本当に鈍い状態で起こっている。And this is not our real, real self, or the soul really is inconceivable. Krishna says the soul is inconceivable also. だからここで起こっていることは全てがそういう状態で起こっている。そして魂というのはクリシュナもおっしゃっているように本当に私たちが想像もできないものである。So somehow or other, there's a sense of time in the spiritual world, but there's no time. だから精神界ではその時間という感覚はあるんだけれども時はない。Right? We'll just have some more thoughts on that. I was thinking about how movement in the spiritual world is emphasized, and interaction and so forth, but it's under a different category called lila. でその精神界ではさまざまな、ね、動きがあったりいろんなことが起こると。でもそれはリラというね、その種類に属している活動である。I'm not saying anything different. I'm just trying to think in categories. And then in the material world, there's movement, but it's under the category of karma. しかし、この物質界で起こるさまざまな動き、活動というものは、カルマという名のもとに行われている。And because karma, the movement isn't free because we have to move in order to pay off a debt. で私たちがこのカルマをもとにして動くということは、要するに前からの借りがあったから、それに応じて動いているということになります。There's a bumper sticker that says, I owe, it's off to work I go. 車の後ろについてるね、ステッカーがあるんですけれど、その中で私は借りがある、だから私は仕事をしなきゃいけないというようなステッカーがあるんですね。But in the spiritual world, the only reason for movement is out of joy, out of happiness. でしかし精神界の動きというのはその喜びから、そしてエクスタシーからいろんなことが起きてる。And I thought of the verse in the Brahma Samhita that starts Shriya Kanta Kanta Parama Purusha Kalpa Tarava Druma Bhumischintamani Gamai Toyamamritam Kataganam Natyam Gamanamapi Vamshi Priyasaki, means that every movement is out of celebration, it's a dance. そしてブラマサミータの中に書かれていますけれども、その精神界でのさまざまな活動、動きというのはその愛から来ていると。So different categories, different motives for movement. One's forced and the other one's free. だからその動き、活動というものは、一つはその強いられて動かなきゃいけない。別界では強いられて動かなきゃいけない。しかし、精神界では自由にこの自分から喜んでやってる。
And then one other thought came, which is in the Brihad Bhagavatamrita, there's a discussion of how Krishna's Leela, although it has individual occurrences, a sequence, one thing after another, each one of those sequences is eternal. It's not that he does the same things over and over again, and each one of the frames in that is also eternal. で、バガバ、ブリハバガバムリタ Yeah, Brihad Bhagavatamrita, there's some discussion there that I didn't look up now, but it talks about the eternality of Krishna's pastimes and how終わりになるではないと。それは永遠に同じようなことがどんどんこう繰り返されているんだというふうに書かれている。that's it. Thank you. Somebody raise hand. Somebody raise their hand. Somebody. Hare Krishna. Hare Krishna Das. Hare Krishna Das. Somebody raised hand. Who is Hare Krishna? Raised hand. My question is in the chat. Hare Krishna. This is Indra Das. Hare Krishna. Hey, Indra. Hare Krishna. In the chat. Could it Hare be Krishna. what he has written? Could it be there is a sequence because this is taking on the earthly Vrindavan is a description of Golok or Gokula? Did you get that? No. So I guess Indra wrote in the chat that we're discussing the time factor, right? So he's asking, could it be there's a time factor here? See if I understand correctly, because this is the description of Gokula Vrindavan, when Goloka descends to the material world, it becomes Gokula. ゴロカがこの地に現れるとゴクーラになりますね。And so he's saying, is there a distinction between Gokula and Goloka when we're discussing the time factor? でここでもってその時ということを考えた場合に、そのゴロカとゴクーラの違いがあるんではないですかという質問ですね。Did I understand your question, Indra? Yes, Prabhu. Okay. I don't know. I wouldn't think so, but I don't know. その違いがあるとは思いませんけれども、私には分かりません。Because everything in Gokula is also transcendental. というのは、ゴクーラで起こった出来事というのも超越的なものだから。We just don't have the eyes to see it. ただ私たちにはそれを見る目がないということですね。So in one sense, then there's really no difference. だからそういう意味では違いはないんじゃないかと思う。And those who are on the transcendental, who have the transcendental vision, that's how they see it. When they're in Gokula, they see Goloka. で、そのたとえゴクーラにいたとしても超越的な目を持っている人は、そのあたかもゴロカでいろんなことが起きているかのように見ることができる。So I would say it's really not a change in location. It's just a difference in consciousness. それはその場所が違うからこういうふうに見えるとかね、こういうふうに感じるとかではなくて、それは意識の違いだと思います。Any comments on that time factor? Is there a difference between Gokula and Goloka? Well, the only difference mentioned is that Krishna's pastimes in Gokula are more human-like. He actually takes birth here, but he never takes birth in Goloka. で、そのたった一つの違いというのは、クリシュナというのはその
悟空らでもってもっと人間のような姿をしてらっしゃる。人間として生まれて、そしていろんなことをやる。でも、ゴロカではクリシュナは生まれることはない。But I didn't hear Prabhu's question actually. His question was it wasn't a question, it was a suggestion and asking for verification, right? Well, we're discussing the time factor. Yeah, I got that. Yeah. And then he said, would there be like a time factor in Gokula, but not in Goloka? oh, I see. Well, I agree with your answer. They're both the spiritual world. They just have a slightly different mood. だからゴロカとゴクーラにはちょっとね、そのムードが違うということだけだと思います。Thank you. Thank you. I also heard from a devotee in Los Angeles who had a friend who was in the military who died and then came back. Oh. He said he saw his whole life pass before his eyes. But he said it was uncanny because, he said it was hard to describe it, like he saw the whole thing at once. As if he was looking at a mosaic and each one of the incidents in his life was one of the pieces of the mosaic, but he could see the whole thing all at one time. Yeah. 一人LA にお友達がいたんですけれども、その人は軍隊に入ってて、やっぱりその臨死体験をした人で、彼が言ったのはね、死んだ時にその自分の一生がこうやっぱり見せられたんだけれども、それはモザイクのようになってて、もういろんな出来事がいっぺんに一目で分かるようになってて見れたというようなお話をしてくれたということです。All right. Well, we have a full day ahead of us, so we probably should wind things up. We finished by 7:30 today. So tomorrow we'll be broadcasting from Tsukuba. そうです。じゃあ今日はこの辺で終わりますけれども、明日はつくばからクラスをします。Thank you all for blessing us with your presence in Srimad Bhagavatam class. で今日はこのシリマッド・バーガバタムのクラスに皆さんがこうして参加していただく恩恵をいただきましてありがとうございました。All glories to Prabhupada and all glories to the assembled devotees. Hare Krishna. ハレクリシナ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ハレクリシナ。ハレクリシナ。 Hare Krishna. Haribo.